Pak Guru Kumangu mulai Aji Mimi Aji John Sarto Charles salam tetepah kanan Pasamu salam Guru Semar Suntuk ndak bibak pencucian ndak digobati menumpang di janja jalo gede di taduang ndak lapi mana kareka kami jorang sorosogo balian wati balian pantun wati sebentar wadi yang Kumangu jaliaklah sungui Aji John lama ngari oi Pak Guru sumannya salam tibo onde Aji Anton Bapak sana denai kabake dapat duko malam kini ko suruh alai ibu dosen lah kabawa sajo jadi asisten pemain organ malam aku dari Dajianto Joda Paduko melalui Udang Solo tambah 10 ton lek wati dia kecek Dajianto Joda Paduko duduk sajalah di bawah tu dia awakkan guru barat lek nyawati ya jalan aja duduk di bawah taruh lah jale iko gurau untuk membalian cucu baju cucu maasane sabalan aku lai sabanara mirang nana tibo oi balam becukir lai nyotibo onde ule bulu ka iko juwo kacang mie yang salah kok ka iko juwo berarti pasan makson katiko membaca cucu tu lambe-lambe jangan sasak-sasak ona pasan malam Dazal Bandit kok rusak benak hati di dalam sekali-sekali cari jalan anggun di belakang dari dapat duko Dajianto ya memang bantu wati untuk membalian baju untuk cucu kalau dari kami lah dari wati lewat balian cucu Katu bajoe gayang persambui dari Dazal Bandit ke baki balam kalau mancaliak ke belakang lah payah ancak fokus gitu ke muka dan di belakang tuh masa lalu tuh yang buku masa depan dia Astagfirullah ndak tahu balam cakodo sia kolah ndake Dazal Nelse melaru ponyo adik balam dia Bio sekata DJ hey lah jale akan dari pagi tadi maju ciap piring di siko tinggalin kini wae bakar aco lain lah kamu balam bakok mengaku adik balam kena tapi balam kan jadi apa tiri di nel Bang Ucok Talawi sama datang Anggun balam tadi nampak lasri manyo iya ada tuh kek tabunya di sekolah ya
Pesan balam. Kau nak siapa nak hujan di luar sakit kepada kau masuk-masuk? Ya. Inya siapanya? Hujan-hujan juga sekolah besok. Ada menanti laki Siwati itu burun tak tiba-tibanya dah. Nampak mau? Oh. Royal gini ya, royal ya. Supir Gemarang berjanji lah, ndak jo tiba dah. Jalan samping ke Barima, buat Gemarang. Dan Makson. Jangan bega-bega aja di luar tu. Yani ndak ditiba nya lah posan kanggun jaga. Yani ku lai. Lai tahu. Anggun kira-kira wati ko lamo de tepentas sakit tali ngobalam nyo ketika wati ko dendang ayam. Up. Anggun. Anggun. Up. Dari metek jo dari ko pasan ke baki anggun jan acok-acok nak kemukong gun dari jan berang bariko begoyong. Yang gunungan gue ndak. Gas DJ. Kalau nyopaka tali ngobalam elok latukuy. Honda ada nak kiai tali ngoko. Bacali ala anggun sabana manis malam aku. Up. Ma etek ko yela sayang iko kabaki anggun katiko anggun bajalan hujan-hujan tu payungnya lah anggun. Iya. Payung hitam jadi jual. Lanjut. Up. Mohon maaf ngun, nan ma etek jo siriko ndak mambawa payung kan saruang adoh, undong-undong kan saruang lah dapat ah. Lah kali. Goyang labian. Hey. Jalilah dek cepet onde malam ini nagadi-gadi go baduo. Iko indah balaki kaduonyo. Abie iko ganti urang parambahan. Kalau lah gadi-gadi itu lah nyatu ndak laki itu. Mas John, kalau ken sarung tuh ndak bisa untuk undung-undung tuh ya, letakkan sesuatu pada tempatnya. Ken sarung tuh seliwi anggun jebak riko tuh ya. Dadal bandit, Sumarak Talawi kan kojo. Emangnya di ma abi minyak tadi makonya ndak sampai oto mencapai anggun kasuraso. Jan di jojo-jojonya dari samping Kak Wati itu kabake cepek lai Kak Wati, dan di samping cepek kok ndak nampak kok gadi lah pada itu lihat. Ada. Kan? Ha. Iya. Iya tuh kita Ondeko itu denala tahu itu bekas selingkuhan inyo itu bekas kasih gelapnya. up dadal bandit. Katu bajawe dari dadal bandit ke baki anggun memang ia bocor gun dulu anggun tiba pada kami di sekoyang. Jan Kak Wati kecil niko ke kasih gelap cepet niko ya satarang kuari ikulah ibu dari anak-anak cepet sasudeko tahun 2024 yang orang legislatif memilih caleg dia memilih gua itu ya Bang Botak sedangkan boduto aja Bang Botak anggun percaya apoleh ku jujur bantu iko ya
kurang aja anggun tuh lah. Ya. Pajar jangan Pandai-pandai Makson. Abang Iwan Jembatan Gantung baru tiba. Selamat datang ya. Up. Anggun sakali ko iyo mungkin dadal mandi menepi anggun salamu salaruk nanko sebelum neko emang pernah mungkin percaya aja lah kami ya. Up. Pasan dari dair ke pakai Makson ndak pandai mengecek baralik bagai dia ya. Pasan dair yang melalui hati semanda telawi nyak dulu Bang Botak anggun ndak pernah milang jaso doh cuman anggun kan batanyo dima ko abi minyaknya dindak bagia kabar kok bagia kabar tadi anggun sonsong tuh mah jo jarigen minyak ya walaupun hujan-hujan dia Ade ibu wali lintawan to anto osajo indah ado kado malam kini coba lagak sekali bu wali kamu kalau malam kini balam bacu kian nak mamakan orang pulau inyola di kape oe tadi pagi elok putri gak sekali kini kamu yalah jadi tadok kita tinggalkan lagu balam-balam kita lihat pendengaran kita putar lengkok balam-balang